Si vous avez un numéro Orange, composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1, un service de Viamo Burkina. Madame, Monsieur, bonsoir. Bienvenue à ce flash d'information. Bienvenue à toutes et à tous. Le Premier ministre de la République du Congo est arrivé à Ouagadougou, la capitale burkinabé. À sa descente d'avion, il a été accueilli par le Premier ministre burkinabé Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo. Il a été question également de dire qu'il est là pour un séjour de travail et d'amitié. Après le chef du gouvernement, il sera reçu en audience par le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré. Et cette fois-ci, c'est l'agence d'information du Burkina Faso qui nous le notifie que suite à la dénonciation de la partie burkinabé du décès jugé suspect d'Alain Christophe Traoré alias Alino Faso en détention à Abidjan, la Côte d'Ivoire a présenté ses condoléances et promis de transmettre les résultats de l'enquête en cours. Selon les autorités ivoiriennes, Alino Faso se serait suicidé par pendaison après avoir tenté de se mutiler, version rejetée par Ouagadougou. Le Burkina Faso déplore la diffusion tardive des informations 3 jours après les faits et exige des éclaircissements complets ainsi que le rapatriement immédiat de la dépouille. Militant engagé pour les causes nobles et sociales, Alino Faso était incarcéré depuis janvier 2025, accusé d'espionnage, une accusation jugée infondée par le Burkina Faso, réaffirmant que sa mort a provoqué une vive émotion au sein de la population burkinabé. Et en République démocratique de Côte d'Ivoire, le président sortant Alassane Ouattara a annoncé sa candidature aujourd'hui même via une adresse à la nation. Alassane Ouattara a déclaré qu'il a les aptitudes nécessaires pour se présenter à l'élection et surtout c'est pour répondre à l'appel de sa population. Il dit prendre cette décision après mûre réflexion et qu'elle est guidée par l'intérêt supérieur de la nation. Madame, Monsieur, c'est tout pour ce flash en version française. Un instant, l'information vous sera retransmise en version morée. Saban TV get bar pus la barkar kiba wakat la woto tɩ lem paam taaba pipi d na n wilga yãmbame tɩ ade Congo premier ministre tɩ goonɛɛra taoor soaba b siga wogdgo Burkina Faso na tẽngã. B sẽn sigame yaa Burkina Faso goonɛɛra taoor soaba Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo n sɛg b sã n yaa ne sɩlg yiri n tala wotone n yaool n na n kẽ sã n yaa ne zĩ ninga b sẽn segd n kẽnga wilgd yam tɩ b sã n sɛg sã n yaa ne goonɛɛra taoor dãmbã la wotone la tɩ ministra ne poorẽ dãmba b na n sɛga sã n yaa ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré tɩ yaa sẽn na yɩl n tõog sõse tẽngã taoor dãmb tẽnsã yiibã wotone sõsga. Rɩla Anatole Makoso sẽn yaa Congo premier ministre wilgame tɩ yaa bayira la bayira nonglem n kɩt tɩ bãmb zẽka b naoor Burkina Faso la sẽn wa n tɩ yɩɩd yaa sẽn na yɩl n wa tõog sõse tɩ tẽmsã yiibã Burkina Faso ne Congo tõog lem paa pak n taare n tʋme nin-buiida nafa yĩnga. Kar-kãngã d na n wilga yãmba tɩ ade Burkina Faso tẽngã taoor dãmb sẽn yis moon koɛ bala n wilg tɩ bõn pa sak tɩ b yeta Alino Faso yaa ned sẽn ta luulem wã wa n tɩ yɩɩda bãmb sũur sãama ne Côte d'Ivoire dãmb sẽn dɩk na kẽndr ning sẽn tũud ne neda kaalmã a yaa sabab tɩ Côte d'Ivoire tẽngã taoor dãmba b zẽ koɛɛga n deng n pʋʋs Burkina Faso nin-buiida ne b toogo la b yaool n wilg bala tɩ bãmb na n modgame tɩ vẽenem buud toor-toore a tõog n paame sã n yaa ne nin-kãnga kaalmã pʋgẽ wotone b leb n kẽnga taoor bala n wilgi tɩ bãmb na n tõog n tʋmame t'a Alino Faso kaalmã bõe ning fãa sẽn solgã poorẽ beene wã bɩ bãmb tõog n dɩka n taas Burkina Faso tẽngã taoor dãmba nanan yaa wilg bala tɩ Côte d'Ivoire tẽngã rãmb kell n gadame t'a Alino Faso b luurã sã n yaa ne zĩig ninga b sẽn da pagba yõ me yaa bũmbu. Burkina Faso tẽngã taoor dãmb sẽn wilg tɩ pa bilgd pa saagde bõn pa sake neda pa luuli neda wẽnda wala b koɛɛlame dẽng yella nagm na yaa wotone tɩ nan be sã n ne gẽed zugu wilg t'a Alino Faso mem yaa janvier kius n looge la b ra yõk bõn pag sã n ne Côte d'Ivoire tẽngã pʋgẽ hal n wa tãag wakat ninga b sẽn na n yɩ kibare tɩ neda maana kaalem tɩ yõ me yaa bũmb Burkina Faso rãmb sẽn wilgde tɩ bãmb sũur pa noome ne Côte d'Ivoire tẽngã taoor dãmba sẽn tʋm bõe ninga ye. Justement, yaa Côte d'Ivoire tẽngã la d na tɩ baase tɩ d na n wilga yãmb tɩ Côte d'Ivoire tẽngã taoor soaba Alassane Ouattara b leb n yiisã ne koɛɛg pʋgẽ bala n wilgi tɩ bãmb na n leb n bao naamã sã n yaa ne na n baooda sẽn kug woto ne kiuugã naasã pʋgẽ wat Côte d'Ivoire soolmã. Alassane Ouattara wilgame: mam yĩnsã kɛgmame, m sẽn dɩ koɛɛ ninga me a yaa bũmb m sẽn zĩnd n tags tɩ bɩ tɩ m yaoola na n yɩ n togs sãmba. Delle b wilga Côte d'Ivoire nin-buiidã bala tɩ ned fãa sogla meng tɩ bãmb wa Alassane Ouattara bãmb na n leb n bao naamã octobre kiugrã sẽn 15 2025 yʋʋmdã sẽn wata da dɩd kiuugã tãab la pʋsg pʋgẽ. Tɩ TV ket pa pʋʋs la bark wʋsgo kɩ bao sẽn da be nug wakat kãngã tɩ tõe n dɩk n pʋ ne yãmb la wotone na n kõ ya zaabre d kɩba bɛrɛ wakat.